Non nangkeleji Arkoi chiklo niphai 9 arni, Rongker Karkli lun kanam alin katalon ponji aphan nunjok kesom pon. Lakha 11 Langpher constituency keparlo, Kangki Langso ahavar along, Rongker Karkli lun kanam alin katalon ponji aphan, Kangki Langso aklam along pini Arkoi chiklo niphai 7 arni, nunjok kesom pon. Bangso Kangki Langso Rongker Karkli lun kanam alin katalon ponji aphan, nunjok kesom pon along Bidya Sing Teron ahin pensi bongkrok arnam taram ponlo. Bangso Rongker Karkli lun kanam alin katalon ponji along, kekan kelun kachepate pado ponji pusi pherangke athengno nangthan pachinidun. Lapen lunsepo lunsepi lapen kaprek kaprek ahoncheri atum aphan sitame chopha ponji pusi alanglitum pen nangthan pachinidun. Labangso Rongker Karkli lun kanam alin katalon ponji aphan, nunjok kesom pon along kachetongdun lake, Rajiv Terang, Mensing Teron, Rajapathar LAMP Chairman Akhai Sivo Inghi, lapen Langpher Vophong asar akurusar Bidya Sing Teron atum chetongdun rintisi, bangso Kangki Langso Rongker Karkli lun kanam alin katalon ponji aphan, nunjok along esom pon long pamelo. Mane nelitum aningkanvang ta la lun kanam alin abangke biponverlo. Pining an abangke ingdeng 12 an langlelo. Lasi pining lethot ta lun kanam alin ako pini arni keme arni niyok kesom pu. Lasi ako pini nelitum ako pangcheng thulo. Lasi aningkanvang asonthot kelun kekan pado thuji pusi. Lasi ako puthot ako aniyok somdet aphi pusitame non ako nelitum arleng kethe aphan kachopha ta do. Lasi alanglitum amen ta nangpondetpo. Dak Langpher alangli Madhuram sir MAC, la local MAC, la alangli ta dak nangchetongdunji pusi pu. Lapen ako dothulang alangli sir Longki Bey ta nangchetongdunji pu. Lapen ako dothulang rong asar atum klengdun sarpo atum pusitame nangchetongdunji dak. Lasi nelitum dak Kangki Langso aklam along pen mate dak amaiphu mate do-an cherap chitu rapet atum do-an sitame nelitum pining thu lethot ta chiningrilo. Lasi an kipuji ke ajat an avelo mo alangli nelitum along cherap chitu pon abang kehai than-etlo apot. Non neli meng than pangji ma lapulo. Nelitum dak hodai ta nelitum kenangsot Karbi akhei lo pulote nelitum aron barim atum ke. Lasi nelitum lunsepo lunsepi. Tamane nelitum jirlo no philo no buku buki tame nelitum nangkok lasi sanglang sangling akurusar tamane nelitum kehangji pu alam do. Lapen nelitum chethan nangkoklo nelitum ke kethu kemen ahut tame. Hai nelitum ke kenangsot lasi nelitum charhepi abong tame nelitum dak karchu ponji alanglitum aphan do. Lasi neli hi kethan o-e, lapen nelitum along nangchinghon nai nelitum dak Langpher a-EM sir Madhuram Lekthe alangli pen ta sabun nelitum chingvai longlo, lapen nelitum kachinghon nai sir Longki Bey alangliphan kadokave ta chinilo, alangli ta nangdunji pusi neliphan birta nangpilo, lapen alangli ta aningkanvang tame nelitum along jakong horang bidi siri pen chenglok pirthe nangrapdun abang alangli si kaita nangpangtangdunlo, lasi neli alangliphan ansose suri suri anam pharo aphan hirjume hangsi, lapen kadokave Karbi kurpho, Karba kurpho, aron barim an aphan neli hirjume hangsi, ansose labangso itum klem rar dang rarang pu, achunang pu, laso ning karong nangchipidun thekji aphansi neli anam pharo pen hirjume hangpilo, kardom, kurung.